Mae'r flwyddyn yma, 2018, yn ein gofiadwy iawn i'n cantores gynta ni heno. Blwyddyn i'w chofio yn wir. O blith nifer fawr o berfformwyr, hi ddewiswyd yma yn Llandudno i gynrychioli Cymru am y tro cynta erioed yn y Junior Eurovision. Mae hi'n ôl ar ei llwyfan lwcus heno. Rhowch groeso cynnes yn ôl i Llandudno i Manu Robin. Os di dolig yn dod a dwi dal ddim adra, fydd y cwyr dal yn boeth i mi. Fy nghariad, os di'r eira yn drwm a dwi'n stond yn unman, fydd y gola ymlaen i mi. Fy nghariad, drwy'r eira mawr. Troedion